Señora, bo nòmber? Swinda. Kua ta kua tabata e situashon, señora, ku bo tabata tin promé ku bo a yega iglesia? Bon, for di despues mi ta kere hopi hende den sala kisa ku nos a pasa den un trauma hopi grandi, un tragedia eigenlijk, ku nan a mata mi dos subrinonan. Mi tabata biba na Venezuela, anto m'a drenta un periodo hopi malu. Na e momento ei m'a bira malu i despues di esei mi a keda riba slap pil. Pildora mi mester a bebe pa mi a drumi. Anto m'a keda asina, kada tempu tempu mi tin di ku bebe pildora, mi ta bebe tin ora henter un luna promé ku mi por bisa mi por drumi sin pildora. Algun, mi tin mas o ménos dies luna ku mi no a ripití niun pildora mas. Anochi, ora mi sinti hopi soño, mi ta bisa mi mester por sin dje. Tin ora kuator ta bati mi di mardugá ainda sin por drumi, pero mi ta bai, e ora mi ta bai den orashon. Mi ta hasi orashon, anto esei a yuda mi hopi. Ke men, for di e momento ku bo a bin iglesia, buska Dios, antes bo no tabata por drumi anochi. Pa bo por a drumi bo mester di e píldoranan. Biniendo iglesia bo a haña liberashon kompleto, awor bo ta drumi. Sin píldora. Sin píldora mes. Sin píldora. Mi no ta bebe mes. Danki ken? Na Dios. Duna boso aplauso fuerte pa Hesus. Danki señora.